Ñañachay turachay llaqtamasi, allillanchu imaynallan kakushanki. Bienvenido nuevamente a Vive el Quechua, un programa de encariñamiento con nuestro idioma y nuestros saberes quechuas. Y la adivinanza de la semana es... A ver quién se la sabe. Imasmari, imasmaris. Imataq kanman p'unchay aycha karga tutataq yana sepultura. Ah, waqmanta. Imasmaris, imasmaris. Imataq kanman p'unchay aycha karga tutataq yana sepultura. Pin waturunqa. A ver quién tiene la respuesta. Qanchu noqachu. Aló, Mantay. Wawachaykuna, kunanmi wathiata ruqanchis ruwarukusunchis, ya? Nuqataqmi rirusaq qhatuna wasita, paparantiq. Carla wawachay, qantaqmi llant'ata huñuramushanki. Samuel, qantaqmi pirqaramushanki wathiapaq. Kunan ruwarukusunchis, ya? Kunallanmi nuqa kutiramusaq. Usqhaylla ruwarushankis. Ya Mantay, ama llakikuychu, nuqaykuña ruwasaqku. El día de hoy aprenderemos a pronunciar los pronombres personales en nuestro runasimi miskisimi. Todos juntos conmigo. Yo, no, ka. Juntos, no, ka. Tú, qam. Juntos, qam. Él, ella, eso, esa, pay. Juntos, pay. Kusa, kusa, kusapuni. Seguimos con los pronombres en plural. En el caso del pronombre nosotros, tenemos dos formas, una incluyente y la otra excluyente. Empezaremos con el nosotros incluyente. No canchis. Juntos, no, No canchis. canchis. Ahora, nosotros excluyente. No kaiku. Juntos, no, No kaiku. kaiku. Esto usaremos cuando excluimos a alguien o excluimos un grupo. Ustedes, qamkuna. Juntos, Qamkuna. Ellos, ellas, esos, esas, paykuna. Juntos, Paykuna. Kusa, kusa, puni. Y ahora todos diremos cómo estamos. Estaremos felices. Kusisqa. Noqa kusisqa kashani. Juntos, Noqa kusisqa kashani. Qam kusisqa kashanki. Llapanchis, Qam kusisqa kashanki. Pay kusisqa kashan. Llapanchis, Pay kusisqa kashan. Noqanchis kusisqa kashanchis. Todos, Noqanchis kusisqa kashanchis. Noqayku kusisqa kashayku. Todos, Noqayku kusisqa kashayku. Qamkuna kusisqa kashankichis. Juntos, Qamkuna kusisqa kashankichis. Paykuna kusisqa kashanku. Juntos, Paykuna kusisqa kashanku. Kusa, kusa, kusapuni. Y en el caso en que no estemos felices, podremos cambiar con otros estados de ánimo del programa anterior. Entonces, ñañachay, turachay, a practicar se ha dicho. En esta secuencia conversaremos con nuestra invitada Francisca Puma Quispe. Ella es de la comunidad de Llaqtapampa, provincia Comayo, de la región Cusco. Allillanchu imaynallan mamay. Allillanmi, allanmi, allinchu. Kunan p'unchay siwara haychaymanta rimasunchis. Willariwayku ama hina kaychu. Ya parlarisunchis, willarasaykichis. Julio killapin siwara uqarikun. Ichunanmi ichunku, phicha phichata ruwanku, chaymantataq apampunankupaq winaychanku, lazupi winaychanku, San Isidrota watanku, San Isidro watasqata qullana apamun. Chayta primerota San Isidrota qullana apamun. Aqna ch'inllapichu apamunku? Mana, takinku, haychata takinku, haychanku. Ah, imaynataq chay haychari? Haychaqa, papay antigua karan, antigua kashpa pay haychakuran paypish. Chay haycha yachakun nuqa, takiapasaykichik haychata. Takiapayku. Waya waya haychachay, waya haychachay, ch'isi luceroy illaramuy ch'askachay, lawrarachaykiwan utiraq kashanki, lawrarachay cintachallaykiwan qalaraq kashanki, lawrarakamachay cintakamachay, lawrarachaykiwan qalaraq kashanki, cintachallaykiwan utiraq kashanki. Chaytari qharikunallachu haychanan warmikunapas haychanmanchu? Mana warmikuna haychanchu, qharilla haychanku. Ari. Haycharuspari maymantaq chayachimunku, imata ruwanku? Iraman, iraman chayachimunku, chayachimuspa haychankuraq, samachipunankupaq haychankuraq, qullana chayta ruwan. Yanantin vasota qullana mañakunku, yanantin vasopi urayachipunku siwara chupayaq mamachata. Chayllan chay llaqtamasi yachasqayta willariykichis nuqa. Añay mama. Llaqta masi, eso es todo por hoy. No olvides escribirnos la respuesta de la adivinanza y sobre todo practicar con tu masi. Llaqta masi, yachaq masi, pujllaq masi. Tupananchis kamaña, hasta nuestro próximo encuentro.